วัสดีตอนเช้าครับตอนนี้บิวซังกำลังอยู่ที่เมืองลิเวอร์พูลนะครับเดี๋ยววันนี้บิวซังจะไปเที่ยวที่เมืองแมนเชสเตอร์นะครับตื่นเช้ามาวันนี้บิวซังจองตั๋วรถบัสนะครับด้วยเนี่ยของบริษัทเนี้ย National Express นะครับจองด้วยราคา3 ปอนด์เท่านั้นนะครับจองในผ่านในเน็ตนะครับแล้วก็จะนั่งจากนี้ไปที่แมนเชสเตอร์นะครับใช้เวลานั่งมัน1 ชั่วโมง 55 นาทีถึง1 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่แมนเชสเตอร์ก็มาถึงที่แมนเชสเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับหลับแป๊บเดียวก็มาถึงเลยนะครับเดี๋ยวตอนแรกเราไปหา Tourist Information ก่อนเพื่อหาข้อมูลในการท่องเที่ยวเมืองแมนเชสเตอร์นะครับเผื่อเขาจะมีอะไรดีๆแนะนำให้เราเที่ยวหรือว่าซื้อตั๋วถูกๆหรือว่าอะไรเงี้ยไปหา Tourist Information เหมือนเดิมนะครับบิวซังมาเร็วเกินไปนะครับ Travel Information ยังไม่เปิดวิธีการแก้ไขอีกทางนึงก็คือว่าบิวซังก็แวะเข้าโรงแรมมาสักที่หนึ่งนะครับพนักงานโรงแรมนะครับเขาก็บอกว่าให้ซื้อเป็นแบบ one day bus นะครับก็คือ5 ปอนด์นะครับสามารถขึ้นได้ทุกรถบัสทุกคันเลยในแมนเชสเตอร์นี่นะครับแล้วก็ไปนู่นไปนี่ก็ได้วันหนึ่งนะครับก็เลยซื้อแล้วก็ขึ้นรถบัสมาที่สนาม Old Trafford นะครับตอนนี้บิวซังอยู่ที่หน้าสนาม Old Trafford เรียบร้อยแล้วนะครับนี่อันนี้คือสนาม Old Trafford นี่นะครับสนาม Old Trafford นะครับมาถึงแค่นี้ก็รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากเลยอ่ะสนามนะครับกว้างใหญ่ไพศาลมากกว่าที่ลิเวอร์พูลเยอะมากนะครับแต่แฟนลิเวอร์พูลก็อย่ามาด่าบิวซังนะอันนี้คือดูว่าสนามมันใหญ่นะครับไม่ได้บอกว่าทีมไหนยิ่งใหญ่กว่ากันนะครับคือทีมใครเชียร์ใครก็แล้วแต่คนนั้นนะครับแค่บอกว่าสนามมันยิ่งใหญ่กว่าเท่านั้นเองนี่เลยนักบอลทีมแมนยูนะครับนี่เลยหน้าบรรยากาศหน้าสนามOld Trafford นะครับ Manchester United เป็นแชมเปี้ยนปี 2013 ด้วยนี่ลูกปั้นใครเนี่ยนี่เลยมุมนี้เลยที่เขานิยมถ่ายรูปกันนะครับเป็นรูป3 นักฟุตบอลหันหน้าเข้าสนามนี่ต้องมาที่นี่เลยนะครับเสื้ออะไรสุดนะครับนี่โอ้โหมากก็ซื้อตั๋วได้แล้วนะครับได้ในราคา 12.8 ปอนด์กว่าๆนะครับแล้วก็ได้บัตรนี้มาด้วยนี่แล้วเขาก็บอกให้ขึ้นไปรอที่ชั้น3ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวจะเริ่มทัวร์ที่นั่นนะครับตอน 10 โมงนี่นะครับเริ่มทัวร์แล้วนะครับนี่โหใหญ่มากๆเลยนี่ Row 16, that's the one before 3 years old. 103 years ago, just to let you know, we weren't doing stadium tours. In 1910, this stadium was not built for people taking photographs in the football ground. It was built for football. 103 years ago, football pitches would not have been returfed the way they are doing it at the moment. There were no private boxes in 1910 either. And even the most famous part of the stadium, no one would have heard of it. But to be well known at something and good at it, and Manchester United fans always are, the Stretford End is the most famous part of the stadium. This is where the real fans of Manchester United always meet if they can. This is where the true support starts for the club. All the big football clubs have famous terraces connected with their clubs. The Stretford End is now called the West Stand. It's only because of geographics it's called the West Stand. But for those who know the history of the club, the Stretford End will always be what it will always be. A famous standing terrace of the past. That stand is now called the West Stand. That's the East Stand. That's the South Stand. This is the Old North Stand, Sir Alex Ferguson stand. And I don't understand. So in my recollections, that's 5 stands. Do you understand? Yeah. That's 6 stands. That black strip there, between the banners where the trophies are. That one in that corner.
above the letter D there and that one there. These are 11 years old. Many years ago, there were no computers. These are activated by keyboards pressing buttons. When computers didn't exist, scoreboards were manual. Visiting supporters sit in the corner behind that group on that tour. 3,100 for league matches. A European game, 4,500, and you'll be moved to a different section usually. If it's a cup game, 9,000. Chelsea, as Europa League winners last season, next season, their 5 supporters will also be in that corner. All right? Okay.มาโผล่อีกอันหนึ่ง Yes, you do. On top of the roof, there's a problem. There's only 16 flagpoles. Every Premier League squad registers 25 players. Don't forget, if a new player signs for the club, and provided the player's made his first team debut, the first day that David Moyes takes over. That room up there is about safety and security. This room helps us identify all troublemakers on cameras, which is why some of you in this group, we recognise you. That's going to be Astro, down the side of the left-hand pitch here. Only this side of the pitch will the Astro be put down, and behind the Stretford end goal. This end won't have it. Okay? What I will say, undersoil heating is now under the ground. Don't forget, what we'll do is oversee the pitch, which is what we did. It says 1,000 things, lovely experiences, lots of smiling faces. Edwin van der Sar is commercial sporting director at Manchester, the captain of the Busby Babes. If Roger Byrne had survived, he was going to find out from his wife on his way back home from Belgrade, when he got back from Belgrade, that his wife was pregnant. For the very first time, he was going to be a father. Very sadly, he never met his son Roger Byrne Jr., who was born shortly afterwards. Match reports are sent out by computer, iPad, all technical things these days. However, before that though, we provide food for the newspaper reporters in this room. Please don't misquote me, because journalists are good at it. We feed the newspapers in this room. What will happen if you don't feed the journalists? What are they going to write in the paper? We don't get any hospitality at Manchester United Football Club. You've got to give them food. Then they'll say nice things about the club. Got to keep them on side. There's one manager in the world of football who's very good at keeping the journalists on side. Hold it around your legs. Straight. อันนี้เป็นโซน VIP นะครับ มีชื่อคนสำคัญ This way, please, everybody. Leave the door for the first. Can you go, please? Can you go, please? Thank you. Please leave the door for the first. อันนี้เนี่ยเรา What we're doing, though, of course, this room is about tradition. Carrington's about the development of players. What you've got to remember, we don't just develop footballers to be good footballers. We develop footballers to be good people. Talent's not enough, you know, because it finds you out at the end of the day about your character, your personality, mentality, in all walks of life. So we train players in these aspects, particularly young players. What I will say, this room is about tradition. Old Trafford's about the brand, the money, the fans and the result. Carrington's about the future of players. This carpet was relaid after last year's Olympic Games. This was a medical centre for the 9 games last year at the Olympics that were played here. This is just changing room at the bottom. And beyond that, Where are you from? play a tunnel. Johnny. ว้าวนี่
มีห้องแต่งตัวของนักบอล Is 3 times bigger than this. The first team dressing room the players use every day is much bigger than this dressing room. Every player gets a locker and a cupboard. There's about 37 lockers and cupboards in the dressing room. David Moyes will be next season, maybe assuming the same seats, but the stuff will be different around him. Okay, all right? This is recycling. อันนี้ก็เป็นร้านขายของที่ระลึกนะครับมีของที่ระลึกเกี่ยวกับแมนยูเต็มไปหมดเลยนี่นะครับเสื้อนักบอลนะครับแต่ไม่มีชื่อนักบอลนะครับตัวละ55 ปอนด์แต่เกิดมีชื่อนักบอลด้วยเนี่ยก็จะเป็นตัวละ75 ปอนด์เลยดูสิเนี่ยข้างหน้าร้านขายของที่ระลึกของแมนยูเลยนะครับเนี่ยคือข้างในเนี่ยของแท้นะพอออกมาเนี่ยไม่เกิน19เนี่ยก็จะมีคนขายของปลอมอยู่ข้างหน้าคือเขาอาถรรพ์มากเขาเข้ามาขายในสนามเลยเนี่ยของปลอมเนี่ยอันนี้ก็ในมิวเซียมทัวร์นะครับอันนี้จะเป็นห้องถ้วยรางวัลนะครับนี่ถ้วยรางวัลเต็มไปหมดเลยอันนี้ก็เป็นชุดวิ่งโอลิมปิกนะครับวิ่งถือกระถางคบเพลิงและอันนี้ก็คือคบเพลิงโอลิมปิกนะครับปี 2013ปี 2012 สิในห้องนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เครื่องบินของทีมแมนเชสเตอร์นะครับตกแล้วก็ทำให้นักบอลเสียชีวิตกันหลายคนเลยนะครับอันนี้คือข่าวพาดหัวนะครับแล้วก็มีคนที่รอดจากเที่ยวบินนะครับก็มีนี่คือคนที่รอดแล้วก็อันนี้คือคนที่ไม่รอดร้านนี้ก็เป็นนักฟุตบอลที่รอดนะครับ